Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Shell кәсіпорнының бас атқарушы директоры Бен Ван Берденді қабылдады. Қазақстан президентіне трансұлттық компанияның энергетика және мұнай химия салаларындағы жобаларды жүзеге асыру жөнінде мәлімет берілді. Компания басшысы бірлескен жұмыстарды одан әріде жемісті іске асыруға сенім білдірді. Shell participates in development of large oil fields. Shell кәсіпорны қашаған қарашығанақ Каспий құбыр желісі консорциумы сияқты ірі жобаларға белсенді қатысуда. Сіздің шетелдік инвесторлар кеңесіне қатысқаныңызға қуаныштымын. Бұл біздің ынтымақтастығымызға оң ықпал етеді. You're right in observing that, біз Қазақстанмен өзара тиімді серіктестікті жалғастыруды және міндеттемелеріміздің бәрін орындауды көздейміз. Алдағы уақытта еліңіздегі бірлескен жобалардың өндіру көрсеткіштерін арттыруды жоспарлап отырмыз.